arabanı yalnız. Lütfen dışarı çıkar mısın? Sen Anafel'den mi korkuyorsun canım? Koca cüssenle. Abi ben korkmam manasında. Gülden pardon. Gel oğlum. Rahatsız oldum. Hadi ama. Kırma abiciğini. Gel bakalım. Gel. Aralarına girdim. Kivi. Yer misin? Hadi be. Demir yani nasıl geçiyorsun adamı geçmiyorsun yani ne demek? Bir daha anlat bakayım. Ya uyanırsın işte oyundan anlamıyor. Sen anlıyorsun yani. Evet. Belli Çünkü anladın. ben çocuğum. Belli anladın. Geçemiyorsun adamı. Evet. Maya benziyor. Serdar abi de yanında. Aa senaryo mu o? Ha. Gökçe ya. Selam söyle. Yok Serdar abi unutmuş. Ben hatırladım şu an. Zor hatırladım. Zor hatırladım sonra. Hangi Gökçe falan? Ha bir de biz mi toplayacağız? Ha daha büyük bir Bunlara masa. kalasın Gökçe. Börek. Börek çok güzeldi. Hepsi çok güzel. Birisi çekmedi. Ay nefesi çek. Sena hepinizin yerine beni öptü, sarıldı. Ben de sizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Sen benim nefesim, gözlerim bahar yelim. Bana verilen yeniden yazılan benim güzel kaderim. Her mevsim bu hasretin hazin hikayesi. Yalansız gönlümle sabır taşı içi keder. Emri olur başım gözüm üstüne, üstüne aman aman üstüne. Sevmek dedin sevmedik mi? Aşka boyun eğmedik mi? Bütün kötü huyları hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Aklın gider aklına çünkü aklım aşk onun aklına. Aklım olsun baktına kurulacağım senin gönül tahtına. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara. Ben onu seviyorum, çok seviyorum, seviyorum. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, Ağlarım dumani, yok yarım imani. Ayrılık dedim de daha değil zaman. Seni mutlu etmeliyim. Tekrar sevmeliyim. Verdik bir söz dönmeyelim. Yarıda kaldı